omurai gose omugachi wekiama gia ODM igo kabere omujumbe webunge ya Kitutu Masaba omosike Timothy Bosire niga nyarekoba gakoboria abagosi koenda kongusiramo ili kunyarekoba abakonekia buna ngora bali kusengo nyarekoba bali baga liokora ense kakwana ase mubwa matanga imeheji nsemo cha karantini ebunge ya Kitutu Masaba nigo omosike Bosire anyarekoba konekia boigonga nigare nemerobeli gose nigakira nemerobelio yokorosia ekiama kia gesiasa igikira chiko nyarakaba gekora gose gekwera libaga liokobeka omugusi amo muri kitofati Disemba na mange Omugachi w'ikiama kia ODM omosike Timothy Bosire nigo araririe buna nigo aroisirie ekiama kiaye kimanyikaine buna United National Congress buna enjira eyemo yokweroberia gesiasa bosio bobochorio bonene bw'omwaka bw'echirubere na 2022 na nyore opportunity committee echigurupu 37-39 obante binga tokonyo ikarasalia tobegentekemo mweli oye kabaikinyamira emini kabaikikelicho we had major resolutions igaikiranga nonyene pati ekubatangana esebagochia pambuli ninga tokonye tuki nganjire mbatebi ngasukubwate amachiko echabe yatukire ebegege kamago mugusiabe united fully na bali bande bose bakoligia uburai this is their property na bali bakoligia bagendere bosyo twabasabira maya kubago tenywereba ikene ekera mabago kuigama kubwatikana ni kiama ikiga kiaye ekeya nigo Bosire atebire nigo mugusi aberega gutumekwa asenjira embe eryo wichoreria chikura ebisa kubinde abumaiga asebono ahenekire buna omugusi tari hochia gokorerwa egosori naende turabaren capable of social connections naende tukwerwa twakomerente tere yumugusi everywhere anywhere on the globe ya toile connection including to every part of this country, every location in this country ebwatu mugusi so metebia urumunya biashara urumurai and a professional one way or the other singing to yayu kurutwaka nyore tuburai in this country tuabere tuko na kobege ichuyu in every other community's effort asukugambirese ya Kenya singe nyasato ile bagatu atarire biyenseye ya ikirase tuamanyire ngana intutwa isanire ayonsi ni gari kuyakwana rero asomoyega bwebirero byokomwenia omugaka Richard Mugesa kwekenyoro kya karantini imeye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba abwase omosike Bosire oyo oirachinga kyecho na kuboria omugusi agenderere ko bano bomo naryo amasikani aragenderere korokiwa anena sorogongoro iga rwagusi atari rekengima ibisa anabios like the realization that charity begins at home. Utaragenda kuingia nyambeni nationally, kaba united from home. Social networks munachira, kutugu jiwa connect kwa nyora kurunka, kirogo te wako genduli nyambeni, ugusirwa buya. Egere, your potentiality ever realized accordingly, igesa kukia unaye gekonye ke in the end. To saber to tantame positively egere tole tamaye sigat hingo reporter getembe kuraiga se kaunti ya Nyamira Jeff Tigad Gisemba.